Video shi kini je ngolo kini. Aghami, Alhou timi kümtsü lo Alhou she. Alhou she. Alhou she. Alhou she. Akiqheu, apu Alhou shikimthe ani. Amen. Ningu kümtsü züqho shi, shikimthi keu akijeu akiqheu pesü, Ithiküzü Isak, eno imküshu, shikimthi keu akijeu pesü tsülu ani. Alhou shikimthi, Sükhalunagami, apo qekulumi, kinimkami, kijemküshu kutomo kümgha tse Alhou no. Ikemu, ningu kümtsü phiju ani. Khele aki ghenguno, inipügha yepe Alhou kümla shilu keu ghi hesa kulu acheni. Khele aki ghenguno kümlo mighim kha khelu keu ghi hesa kulu acheni apu aghami qo. Ithiküzü Isak, eno ichikima. Ni asü cousin qo gholo, aluchighi keu gholo, aphaghi na sana, aluchi kela ipijeni to akithu ye. Ina atho pengeo, ala tsa pengeo le hi hogha kemni thani. Pampeu no, aphulo mgholo, hethapini mlange. Ipumla to akithu kumana chewe. Ne shikimthi keu akijeu akhe pesü. Asü cousin qo eno aghami kümtsü züqho shi. Ithiküzü ngo ichikima tsa keu ye. Ipuno no aphaghi na gholo hethapini ghwana tsünya na mla chekeu hu. Pano mlo igheno apu kümla za kümla lo. Hitoi pano kini kasüpüzü no mla keu ye hiye. Sükhalunagami kichiti kümtsü no amlo kikha alo kivi pesü oküzü akimemi shikimthi ani. Tinguna alau, khaghiniu aghi sholo no pechiküsü ghono. Ino ithiküzü züqho shighi hi pilo akeu ye. Aghami qo, atitini lakhi lo 3400 tsala pekimighi aghi kea ye. Te 3400 me shom peghani. Ikemu pano polo akikho ke, pano kukuhou ke, pano timi ke ghenguno hesa kimo püzü no. Khaghini youth qo kuphutsü. Ishighi, Alhou shikimthi. Avi heqhü, awoli heqhü. Aghami ye chukepu kahe tsangjum kumokepi. Ni mlo kilo, ni phuni ghani, kimiani kepu kümla shangni aghami qo ni. Agihu pesü niu pastor eno pagholo achinimi logha agimko eno niu akau eno apa khije eno aghamko khije logha eno igholo ipegha agimko nongu tsani. Ye alu hipau ye kughono ti niko akini mpu ye, hi ye chima sake ipki niko gha do kha ikemu hi niko mlo lo loghi keu ye. Ovekeu lo ti hi aluza lo ili loghi keu ye. Ye ka do azu ye ipno isna time lo ye khüvtsüni je sü. Ikemu Ilo ghi ado ado shi ithulu, ighono amlo save, amlo ighono amlo küpüna. Ipuno, ye hiye, aghami qo kumo no maye, akusho iti qo hipaqo ye maye hiye, khelim ye, hiye aluchimo ne sha, ye sha, ipuno tipau ighono nimlo sakti keu, ilo kümsü shi, niko akini pa aluchine, ipuno, kukusha ghami niko akini pa hiye, ipuno mla kükha, izana mla kükha, hiye klema gha pitsüve pemo, ino kukusha ghami hiye niko ye ipe mla phena aluchi, ipuno, khelim, shibe masa ke, ipki, ko la jajo lvengi ono kumo gini. Ikemu tiqhelimi haptho tsüngi ghono. Ishike, ipu, athi hipau kape, hi ana hipau no, ipu isü, kugha tsa khoptho no timi kulo pe pani. Eno ipu shela nighi. Ana hipau kape ni tsa khoptho no nighi timi kulo pe pani ye. Tiqhelimi no tipau kümsüna ve ani. Ikemu, ye, ana hipau, akulu hipau ye attachment ani ye chue. Imne hiye claim kümsüna ve mla ye. Nono kukuta shulve aghina, nono kukuta shaghe namo hiye, hilemu, no ye khili neighi, no kishi osa thugela tipau ye kümsüna ye kumu ye. Ike hili tiqhelimi ma itim ko igha ye ko nongu tipau ye hilemu, no kukuta shuo vem nongu hipau claim kümsüna ye kumu. Ipuno hiye attachment hipau ye. Kha ye kutolo ye, ni ye kulo ni ghigela, no ku vesi timi kulo, no ishi timi kulo angela tipau ithima sa ye. Ike tono, amlo sakti, ipuno ti, pe ake to kilemu, ajajo lvengi ko alon kumu. Ishikemu, tipaqo amlo sakti yono tiqhelimi haptho tsüngi yono. Ishi akümsü aulo lono, tipau hi ipe hi shurani. Ishike. Akeu lono, shikimthe. Nongu ko akushupu aghami ko, nongu ko akushupu shikimthi. Hi alukubu ju hi ampe kubu ju hi no to ghigela. Nongu no good bots keu. Kokomo, aip shani ma kokomo tli hi akümla ti pe ghani pekelo nongu no ighana. Akushupu good bot keu vecho no ishi hi ningu. Akubo hi, phi hi, ghile tola inke, ike. Eno, shikimthi kibesü, igholo ipegha kigho tsani, ipuno nongu khije ighiva kela, izana sa kutopko, kutopko mla kati hi, ghile u khinge ningu, nongu akushupu shikimthi kibesü nongu tsani. Kirin shiveni. O, tsütsü yeghi blocks mpeu lho. Pek tsum tushi, kümgha tsüpeni ke, ni küpüghü tunya blocks mai kwani. To jela nani khwani. Amen. Ishi Isa kiyepthomi, Sikhanla ghami, aina sani, nye ije yepkhato, nye Shesilimi, Simi apuyemi, pana aina sani pke ghenguno no ighipu, ahupulu tsülo pki ghenguno no ighi ani, ni punisülo, ashi heqhi, avi heqhi, awu heqhi na ashi aji shipu, aina sajeke, ishi ighipu, palula ghilehu ani, küküma ighi khani ghenguno, ipu ni punisülo ye ito ishi ghilehu no, amu ghashukusü no ghilehu che. Hi Sikalu Phuaghüna la akükato ino Hekuto Yeputhomi. 2024 mpe hipau lo, pa punu mpe 86 shiani. Khaghi wovekeu lo, apu asüno qono, ka ami kinimi na, kishi tükhüsa na, aghapumi aghalimi loji chegena. Itiheni kükado vechono pitsüne shiani. Nipu Isak, pap jentono akul hekeu. He papu no, hevepu panongu no tagalo khavena. Agam kono chi kelata chip na hevekeu. Paye Dimapur lo ngo akemu, pamlo saktepi. Ipu kümla iza kümla ke taina chine peno. Pano ipeghi pa alu chisipu ishi ya tsala hipau. Ni Sikalu aghami. Tükhüsani. Avi hekhü, awele hekhana. Aghami sani. Ni punisila no shiche keu ke. Tükhü hipau ye. Kami, kinimi no. Sachenge thono ina paga saluchemo. Tükhü ye. Paki ka cheni. Ni timghola khani. Nighi tsülujelu nani. Timi thokha timi hala. Nighi kuphulu nani ke pem timi na. Shicheni ke. Wovekeu tikhelle. Athokha mi amhami kakchimi nakchimi achekehu. Tipaqo pükhu pesü aphaina la xüchekeu ke. Shi tikheli pa külüve, kilive pu kümtsü na. Xula khani kachuna chukeu kahavai. Kemo apuno Alhou no kimeno xula ghi püzü. Ishi papu paza che hipau. Aghami sasü tükhü sange tükhü ye ku kya. Epena paye. Tükhü sakela ye aghami hami ayeghi kine pchenge kem tükhü sakela ayeghi kine hukunge sake. Eno tükhü sakela ye awo hekha mishe hekhana. Jenani aki ato lekhükdashi bevepu tipaqo sütsünani. Ashi lekhükdükü sakela tipano ikheshe lekhüchilüche ke, lekhütachilüche, tokuveche, momu tipa shomjena. Tükhü küsala ye. Thokha kupu kulanani. Alo shi akighi akuchopu, ata chum kümtsü khula singeza. Ni phuluni nala ipu noko imi noko no shighi ye. Tükhü sakela. Awa, moma mshe hekhena shi sakela. Kuthum saje pena. Athala phupenge, hino aphu kutolo kilometer akheke. Bide pungkutolo anke, uthu pungkutolo, kuthum ko chi dena. Awo kütsü bepo, khono kono alai dekena tipaqo pulo chupe cheke pano chukhamlana. He chukhamove kyo mchomi, tsivelo pena mchomi pulo tichona, alo kivishi, ghile kuhu tishi, tükhü küsala chiche. Tükhü küsala ye, chochomi, momu ohomi, apkhu zine kepe tsungeza. Teuna ala una akila, aphulo, mchomi topi mhu omlave kim sagho. Abolo mulo ghopu pon keza. Ishe aghami, sani anga kupu kutolo, asa jen keza. Tishene tükhü sacheni. Tükhü küza ipa wen punse, hami akhekza rop kemu. Pinlan tigi, kemu hiye, kam kenim ni shipe timpena. Aghami, aphainal kha kem kichimi tim kümtsü lo kono se. Kono tükhü sangena, khami hugum la kemi gam lo kikishi laru tekewa. Pano nago sü, pano shile khasaghi ke ulo kela. Alo kivi sha kirin shino chu shou chenge, kümgha keu tsala ke. O nipuno ishi shi keu. Pashikimthi. Ipu ishi tsala hipau vecheno tükhü sana. Kheu kheu shinamu. Kozila ghala ka keko, ena final nighola ka keko. Kheja aghinamu. Wa kulchumo kela akga shipe mo nyo shi msulani ne. Nipu insolo he hipau kheve pen shamo. Teono kümtsü no. Aghulali khemu kükam thakha aphaina la. Akul chipesü agham piyeno panongu no agham sasü shi kopthu sapthu penge. Ina atsai po kape nongu la piptani. Ite ina apu shikimthi akeu ye. Pano kishi pa Alhou no paptsü no. Ye hile huke. Pa pujento ye, akha kemu atuno kümza puke, pa pina agham sasa akholono atu pupu, pelo tuzule isena, akulu hipau, ache kivi shichi pheke. Ighipu papu paza, ghime tipau ithulu pu, kusheni hikümsa shonja. Abo kha tipau hutha keu pa mo nanke. Khele khele chaghi namu iso kuhou züna pipanke. Khepa khalo ve namu, aphaina hipau, iti nunung khumkhu shiklo sikipu, o chulo sholo, eno mthana, yene paghi keu, inamghamo keu, pekhi pekhi tsa kene pipai. Apuno kono kümsülu pu ishi atsala hipau shikeu ye. Panongu shikimthi. Mgha peni. Puno. He nisü kuhozü. Pa ye ampelo ghuthu lakhi tükhüsani. Pano akulu bide pungu chekelo agha minohu cheke. Akhoto no ishi ye awo pikini kümza pu. Amshi ghi pighi keu. Khanla ye amshi awo heqhi, khanla awo heqhi pu, ampelo ghuthu lakhi agha mtükhüsa. Iso kuhozü ampe atsü, tsü pano kha ke thakla tishi. Tipa shele ipe hetoi na ampelo ghuthu lakhi agha msa. Kemu ishi ningu tikheli dole tipaqo shimla veke. He apuno hipau, huthu pe akeu hipau ye. Onung tighala migha keu qo, apuno qo, isheni aphaina zuaje she, nipu ye nisa isheni khighi ke pena. Akhe hipau ghi pishipau chu khe peni na. Atsa hipau kape nongu lau shikimthi ani pu agha mqo. Oi, ningu ye mthana, India mi no aghi kehu pano khola mthemgha kape, ni tsani kishe. Ningu tighono alhoi khwa vana, tighono aksüsüle vana. Ni punsen ni mlano tsüke, ye ampe 80 naghulo shi, 75, 70 naghulo shi pu, khükhani kishe. Ikemu ishi ningu ye, tipau tomo no alhoi khakha vanke. Ke ti atsüqo akushono kutoku mla keu ghono ke, nili kheni no mla khekeu, ni ghulo no ithulu keu tsulo, sholo. Akhuna lakhi ye, lakh lakhi mishu yene ngene. Ye timi no intsümo va ye thive kepu zükhwa ye. Epeno, lakh lakhi, ke ti, khukulume lakh lakhi, kg lakhi khalom thakemu, ningu khümla ye ke thina na. Israelimi no pükü bighi keu lo kila, azana panga heqhi sü keu. Küma ke, theveni kepu zükhwa inko theveni ke mkhe. Ninga heqhi ne, ochive mo sava. Epo pa heqhi sü ke, panga tipau lhotsa kela axu asa lo vepo, Bible la keu tsa kewa. Asa axu, asa holo axu tsungulu po akhana. Timi timi shichu va ke ighi pu okuhak shi pu. Lakha mla na pa ye ti tsua shakha shimla picheni shi. Ye apu akive hipau no kaha ve pa ye ningu kulo kho inka. Kinim pulo kinim shene ishin sasa khi pelo. Kam pilo ishi shene in sasa khi pelo. Mchomunu kevla agam. Ye kola agha ani vilo pilo. Ayeghi lo mike no kemo. Ye. Ati anu kono Alhou no kimipu pano no ishi khula keu no Alhou shikimthi ani kene. Alhou kiu tiu kümgha tsa keu lo, Alhou sümtha thene itaghi, o kha kela, aghapu maghalim kumo ikemu, Alhou pilo no, no khü pushulu ke pushulu peni, kükümgha khü khulo no, khulu peni kena, ikighini betsani, pu, he athi hi lo keu oi, he ye, akibo lakhi ye ampe kini kuthe züno nuko pani pu oi. Tighenguno, hi so khile kepa ye, paisa kaha veno amkol sheno azüngu hikima agha khünyana. Tighenguno akükümsü kivi pau shipe ningu piani keti. Ithi püzü ningu kümtsü khü. Epo te, ni ezala hani. Nono Dimapur lo khaghum chighi saje tla solomla. Skal phrosin gela chighi saje. Kho kho mo. Ne, atiti. Ye tighenguno. Zembo tola gemne pisa sine gem mo, pisa luche ne munya athi luche angela. Sino no tishiva ke ono. Aphulo sile ke te ono. Chighi saje ningu ono ohi je oi. Ke te ono Alhou shikimthi pu nongu kümtsü. Kümgha keu agam no, amlo kike oi. Tükhi sahib keu hipau keu oi. Ne, ke te ka ono ke. Tükhi kisa khu khum sanran ne. Nongu oi. Bide pungu hekmom skanra gam na ki 50 aphulu kagna nge asho na akhe kin so ani. Igela hi ni 50 sangeu ya awali la kimo kupono salwe na nge gono khu khu mo hito kyu aluchin shikeu chen ishi salo pi nongu vile pilani. Yo gono apu shikimthi alo pulo khala kuma ke shi tsapeni. Hau maga pinne. Hi alaghi na tagha alaghi na mo. Khükami skhalu no punsi kemi no. Kami kinimi shipuzü, cheghi puzü ishi kokulu khakulu shipu apamu jali shitsü, khükami jali shitsü. Apuna sina ku mlai ghi ku pe ithai ghi po, paha tsümu pu tipo, ita hukuthe tu shitsü ke, igono, Ntuzü Isak shikimthi, ntuzü Kashodo shikimthi. Amule cheke. Dimapur mi. Kubo dola. Isak na shimkini ganya. Kashoto tsili. Aui. Isak tsili. Tabe, tabe, tabe. Okay.